Section 2 of Article 2 of the 1987 Constitution, still in the principles, the Philippines renounces war as an instrument of national policy, adapts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land, and adheres to the policy of peace, equality, justice, freedom, cooperation, and amity with all nations. Your section 2 talks about renunciation of war but take note that while the Philippines renounces war, ang tinag-uusapan dyan is the aggressive war and definitely not the defensive war. What else? Section 2 also talks about the doctrine of incorporation. And we, when we talk about the doctrine of incorporation, you relate this to your public international law. Ito kasama sa bar uh, exam coverage, the relationship between international law and Philippine domestic law. When you talk about the relationship between international and domestic law, Take note of these three items. First is the theory of the relationship between international law and domestic law. Second, the theory as to the manner of adapting international law as part of the state. And last is the conflict between international law and domestic law. How do you resolve that one? Let's start with this theories of the relationship. So, there are two theories. Number one is the monism or the monist, and the second is the dualist or dualism. So, ano ba yung monism? Ang sinasabi ng monism is, international law and domestic law are the same. There is no substantial distinction. While in dualism, ang municipal law or your domestic law is issued by the government, For observance, it is for observance by those under its authority. While when we talk about international law under the dualist theory, your international law is not imposed by the government, but rather it is adapted by the state as a common rule of action. Next, As to the manner of adapting international law, you have the famous doctrine of incorporation. We will discuss this later, and the other doctrine of transformation. How about the conflict between international law and domestic law? How do you resolve? First, if it is on the domestic sphere, meaning it is the local court deciding then how do you resolve if it is in conflict with the constitution of course you uphold the constitution but if it is conf in conflict with a the statute then you apply the principle of lex posterior derogat priori that which comes last in time which will usually be upheld by the municipal tribunal next If it is the international sphere deciding, the international tribunal deciding, then your international law is superior to municipal law or the domestic law. Bar exam question 2000 Number 16, this is related to the uh, topic of how do you resolve a conflict between international, between an international law and domestic law. There is this organization of law students. They sponsored an inter-school debate among three teams with the following assignments and propositions for each team to defend. Team A, they will defend international law prevails over municipal law. Team B will defend municipal law prevails over international law and Team C a country's constitution prevails over international law but international law prevails over municipal statutes. If you were given a chance to choose the correct proposition, which would you take and why? The answer is letter C. We already discussed the answer kanina. Let's discuss now the manner of adapting international law as part of the state. We said that there are two. First is the doctrine of incorporation and the other one is the doctrine of transformation. What is this doctrine of incorporation? Simply lang, from the word itself, incorporation, you are incorporating international law as your domestic law. And you do not need legislative enactment or statutory enactment. Section 2 is very clear, the Philippines adopts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land. But what is this generally accepted principles of international law? It means that these are the general or customary international laws which are binding on all states. Like for example here the renunciation of war as an instrument of national policy is an accepted principle of international law what else your sovereign immunity that is also a generally accepted principle of international law another example is the person's right to life liberty and due process that is also a generally accepted principle of international law. Last is your impacta. Impacta sunt servanda. Para hindi makalimutan, take note na kahit impacta siya, he or she is good. That's why all agreements must be kept because she is good. So, the opposite of impacta is good. So, agreements must be kept in good. Again, your doctrine of incorporation, the the international law are considered to be automatically part of our own laws. How about the doctrine of transformation? This is the opposite of incorporation. Bakit? Because for international law to be part of the domestic law, there must be a legislation. 1997, bar exam question number 1 pa naman. What do you understand by the doctrine of incorporation? Simply lang. It means that international law form part of the law and the, of the land and no legislative action is required to make them applicable to a country. And in the Philippines, we follow the doctrine of incorporation. 2000, Bar exam question number 10 what are you going to do you are required to refute the argument so what are the facts the Philippines is a member of the WTO and the Philippines agreed that it shall ensure the conformity of its laws regulations and admin procedures with its obligations as provided in the annexed agreements But somebody questioned that that is unconstitutional, bucket because it unduly limits, restricts, and impairs the Philippine sovereignty, and it means that the Congress could no longer pass legislation that is good for our national interest and general welfare if such legislation will not conform with the WTO agreements. So how do you refute this? Answer is you refute it by using Article. to Section 2 of the 1987 Constitution. Di ba ang sinasabi natin, we follow the doctrine of incorporation, meaning to say that international law are part of the law of the land. Since isa sa mga principles ng international law is the impacta sunt servanda, then you have to keep your agreement in good faith. Agreements must be